Tuir planu, Governu Brasil sei submete orsamentu retifikativu ba Parlamentu Nasionál iha loron 10 fulan Agostu. Orsamentu ne'e mai sei diskute, maibé la iha hanoin atu vota kontra, tanba orsamentu ne'e hadi'a moris povu no nasaun. Sai deputadu la mai para atu vota kontra de'it lae. Sai deputadu ne'e mai reprezenta povu nia esperansa, povu nia mehi, no povu nia hakarak. Buat tolu importante. Povu nia esperansa, povu nia mehi, no povu nia hakarak. Ne'e importante. Tanba ne'e mak kestaun de vota kontra ne'e, ha'u hanoin la eziste ona ha'u-nia kakutak. Ha'u hatete, sai deputadu mai tenke vota a favór ba programa de governu mak lori mai, tanba programa ne'e mós halo ba povu, la'ós halo mai deputadu, la'ós halo mai governu, la membru governu lae. Tanba ne'e mak klaru katak bankada KHUNTO iha inisiativa pertinente, atu hatete buat hotu-hotu, ami sei vota a favór, atu nune'e oportuna biban ba governu mai serví nia nasaun hodi ba povu. Maibé, atu hatete, hanesan deputadu opozisaun, la'ós atu foti loos kartaun de'it lae. Ha'u sei lee didi'ak dokumentu ne'e, ha'u sei lee didi'ak orsamentu ne'e, no ha'u sei buka meius hotu atu fó ida ne'ebé di'ak liu ba governu. Osan ne'e kuandu tau iha ne'ebá para ba povu nia hakarak, povu nia di'ak, la iha razaun atu deputadu vota.